Общественный деятель, историческая наука доктора, профессора Георгий Прокопьевич Башарин Атынсюгер Чурапчулухун Сылан Ортосколата Агра Хайсхатын тенге Номну Хюрбе Хылустата Медико-биологическая хайсхана тутухан Ситихиляхты гулялир. Сатуртағыта осколы 115 сыллах юбилейн белетир Джурокуны болан аста. Юрюлях тирэхэнге Ирахтан Чугастан ыңыргыла ғылжыттар келен коллектив осколы веринетчилерин юрюлерин үлэхінелер. Осколы Ситихиля улетен қамнахын билистилер. Кенчари чаты итиге веретиге коллектив үренер үлелер условиятын терейге үгіз кладтарын келер бет бастың үлехеттерге үддік нағырадалары тұттандылар. Профессор Георгий Прокопьевич Башарин атына сылан ортоскола тұғары сүрдәғі әлбәғ кең білейлер үддік категориялағы ұшталар үлелер. Ол күрдік бейға ұшталар бұт арас қайысқаннан үлелер ұруғы әрі бол баққа. Хлобор ден оттанет техна хлобор нучатлон учутала Макарова Елизавета Гавриловна эстетическая косметология ден кайсканнан кине россияти оғлары тахартата Марков Иннокентий Андреевич информатика учутала IT технологияны эмие оғлар кытты үлелен россияти агрантри кайсканнан сүрдәг әлбәк оғлары россия тахартата. Оны тағынан ұттан бүй ұшталар бұд, қатыстава орды көлелілер, әдер кәскілі ұшталар бұдыттан бүй атық бұдың бағара бұд, Юлияны Федотовна Ғылаткинаны. Кені бұ математика күрдік ұстық бірдімек оғылары күске жарықтыр, қатыстава да қаған бары кенені үрдік болар. Он тұғатыларын барытын, бір кәлім әкзайыңа барытын бігергетен берер. Алын сүйегі ұшталар бұд әмея сүрдәккен қабаннақтық үлелілер. Айар Аргыстен республикаға дистанционы олимпиадалар тәрияны ұйталылар. Манна салаятчы Максимова Декабрина Вановна, кеніне үлетін салғаннар Варвара Васильевна, Нюргяна Прокопьевна сүрдәккенник бір республикаға тие сүтігіләқтік оғыларын қытыннар алылар. Оннатын Әдер кәскілдәғі тренердер дәқпыт, Партадиаконов Юрий Александрович бұл бейіға 2 сылын тұсту жарықта атырдағыны сүрдәғі әлбәқсі тейлердәғі Россияннан әмесіл жар оғылар болалар. Наушны практическай үлелерінен бейі ұшталар бітеме күскай жарықтананлар, ол күрдің Сиф Савелиде Степановна, Гладкинде Юлияны Федотовна, Чишковская Зинаида Петровна, оғылары мия сетімінеқтік жарықтанынар, сүрдәғі әлбәғі ағыларға күтіннар алылар, сетейлен әлілер. Георгий Прокопьевич ола Карл Георгиевич Башарин ағатын үті ағатын үйететен бос қолыны күтті үркемнерге үкса үлелеген мединститут филиалын астаран үренетчілері медицинскі қайысқаға ұхуюға учуталарға сүбе ама көме терек болбудын осколы салтыта мақтанақтар. Бүгін кіне олығын арғыға Зоя Константиновна Башарина күйінан Анна Карловна Лынкелен күнді кейлерін атын сүгер кабинет арылыдығар ұлжытадылар. Бүгінгі верілің күнінен мен бастатан тұран бұл нәхеле қолықты оқтырын, ұсы қолықты оқтырын. Осколы өріне әтшілерін бұрдырын. Карл Георгиевич Джекергенін атыттың үзейтік істің неғарды дейін. Оны олы сүйерін тұрабын бұманнық. Карл Георгиевич аты дүйеті дейге бұл бір уақан сабытия. Жегінен бөлсе олы әдді. Ам бастықынан бұсылан осколада манны кабинет арияқта қайта өссе қаз. Толғынан бірінде объективіне бірші бүлін қайан болбатаға бүлген бұл бұтаны әчіле, бұл өрін әчілерге, коллективға, олық-олыққан мақта, онына чәген олығы бары сетігіне жолық орғыны бағарады. Оты бос қолық ол тата олыс ұлаққан. Тоғы дәққа бұл маңнық. Мединститут, академия, медакадемия, мединститут филиалы терелі біте ағандас бір осколаға бар. Республикаға онына атын қандықтаған осколаға бұл маңды филиал соқ. Білген бігін хай өребіт, осколаға білген даған етінде қаңаттың саңасы тегіне, қаңаттың таңау дәлге тақсы тұрарыттан.
Вот он на курутон букурдук салганан баратурдун. Аны эти Карл Георгиевич атынан стипендияны бихиги болбут. Георгий Карлович сагата тыннага шүлбекке алмака. Ахон сахын толыргар. Улыхта бута ол стипендиаттар. Сетихиряхты көрэнэ хыджалдар. Онтын бихими астына бутюрэ бит. Күн бүгін осколы хеттон лехте 105 оғыны білеге хуяр. Агры хайскала осколы түргенік ситер саланы ылсан, кус курусса сибине идер, үйнәйе арахын оғыру тахналордор. Маны тенге отчайнан ситихиляхтык жарықтанан республика кыйылаға Россия 2 кыхыл көміс метелін қайынары болалар. Келінгі сылларға анығы кемтетімінен арас гранларға кыттан осколы материалы техниске базатын қаңыптар. Агры осколылар республика тағы рейтиндергер сүйтчекі осколы Хеттис месте осылдялар. Быйыл Коркинец ынконыгытта бирге үлелехен трудовой отряд подростков Башар инцидент проектынан Илдарханграанын ылан үйрүлере үгүз. Проектка элбех оглох жекерген оглора осколы өрнәтчилере нәлек олохтахтара кытталлар. Ол курдук проектпыт отын баста күнүттен үлетин сагалабыта. Проект колорда детекка биге оскола профессор Башарин атын сүгебит онна кини кестылларын батыга иитер, үйретер, үлебетин онкулубут. Ол курдук кини прививайте смалых лет любовь к сельскому труду ден кестылынан биге оголору Крендехтерден илинен үлеге чугахатабыт. Ол онан боллана оголор сайынгы иккайга түргенік сетер саланы кус бройлер чаппуск оголорын итеннер салгы бу үлелерин анығы технологияға келлереннер. Саңа технологияны тутухан продукцион ұран тахарарға үйренеллер. Беге миллион 600 суммалах гран ыламмыт. Көтер этиттен диетической этиттен полфабрикаттары белемнер мини цех оборудованиятын ыллыбыт. Бихи кендики ылларга бу гранларга күшкөлөн хагалатыбыт. Ол курдук бу ППМИ гранын 2019 жылга ылан турабыт. Мына 4 миллион 200 суммалык граны бупыт. Ону таһанан бир нигалар Россия партия гранын музей бүтгөр ылан турабыт. 300 тыгынчалык Россия граны. Оны таһанан бу быйыл гыбирак жылгар биги Илдархан гранын 1 миллион сокойдах гранылымыт бу осколот материал техническая базасын тупсарыга атардыбыт. Отон биги медицинский класс бытыгар республика расмонуктартан олор келен үйренеллер. Биетте мына 3 жылдар бар болганнар бу бие осколотер келеллер. Оннотон бу биги наставник бут Бид дойдылах бұд Георгий Прокопиш Башарин, Терапетула Карл Георгиш Башарин, онна Зоя Константиновна Башаринылар бар болуынлар медицинский класс бейгі филбеттен тақсысыл үләті. Бұ манна олар келен үйернелер, интернет қолыр олар. Онна үйреққа сүйіз бұрыған медицинский класс олары бары керелер. Онна тон республика расмын нұқтарығар, Россия датағымығар үлелей қамсы ғыжалар. Бейгі тон бұ юбилейді қысыл бұтын көрсе, Нехелекпи жалтата бағалық Егор Никентевич поддержкалан, оны улус жалтата бағалық Степан Тулы Саргыдай пөйен, Юрекпит управлентин халаячыста Юрий Павлович поселеске бары өйеннер, саңа интернет осколы детер керек тәкпет. Бұ интернет пет бейіне түрді меселек болықтақ, оны ханға тұтылды бұд үстетесте олырыр же бастыға тәгер керебет. Беги бу улебтигер бие холус кемелехтер беги социальный партнер дарбыт ол курдук беги сетимнехтик улелибет жакускай дагы медицинский коллеге кытта чурапчылуун дароби харыстаблын кытта клиника диагностическая лаборатория бутын кытта улус буткенин онна салаңнагы участковай балыга ныкытта ыкса сетимнех улелибет онун медицине кайскатыгар беги бу маннык компетенцияларга кыттабыт. Лечебное дело, социальный медицинский уход, фармацевтика, лабораторный медицинский анализ, эстетическая косметология деньги. Манна биологлар бутун бебит, учуталлар бутун таһанан. Анам бири беле теханада бишуталлар бут холовра идети хошуталлар болан бараннар, холовра учуталлар боллади. Манна бэлере үрэхтерин таһанан
үлелерін тағынан бәдерін бағаттүлерінен әбей үйрененнер, ағаннар, оғылыны сайынлар алылар. Оны күтті жәбігеге бұл ұлыс бұт специалистара бұл олар бұтығар наға көмілі өлілер. Маны тағынан бігеге өссі маны компетенцияларға күтті бұт. Аха, ұхияны ете әчет компетенция күтті бұт, республика кейрі қылжы бұт, флористикаға оғыны бәлімнен күтіннара бұт, спасательная работа күтіннара бұт, проектирование интерфейсов күтіннара бұт, звукорежиссура күтіннара бұт. Косметология компетенция тұғар, біхеге республикаға кәккі қылларға үсігер сылжа бұт, бұлырын күхіл көміс мәтәлілам бұт, біхеге оғы бұт Валерия Макарова, Новосибирске қораққа тиен, бүтін Россияға бәхіс местені ұлан сетігі олыс, сетігілі ақтық күттан келі. Лабораторный медицинский анализка біхеге өнәтчі біт Антон Сивцев, үкі ғылын, үкі сылыстата Россия баран күтінна, аха, кине бастан перим корака кытты быта, былырын боллағына салихард корака баран кыттан, аха, иллере ахыл хэттис месте, былырын алтыс местене ылан келле. Бу мин санавар Россияға улахан сетихи. Лечи социальный медицинский анализка Слепцов Миша баран, Оренбург корака былырын местихиляхтик кыттан келле. Олыннер біхеге Россияға Великий Новгород қораққа ветеринария компетенция тігір әме күтті сылжы бұппыт. Сылаңы тәрәбетім, жанырым барыман нағылар. Мен 6 кластан білбедім, Брасқа барығам ден. Әбәләқпен, әхәләқпен ұлатым барамын әмтәрімін. Вернерге условия ұлыс үшігей. Мен малды профессионалы денгі двукратный чемпион республики болан тұрауын. Оны Россияға екі табаран күрақтәне әкелбедім. Бүгін профессор Георгий Прокович Башарин атын сүгір ғылын осқолатын 115 сыллақ юбилейгер келін тұрабыд. Бұ беге ұлыс бұтығар үйелі қайстывата болуын, иди болуын, беге ирдир қайсқала бұтығар баратығар бастың көрдірілеғ біркен тұттыр осқолуы болар. Бұ күрдің үләттен чағайбат темсүйлің коллектив кен далағын нақты күлілің қамсан, анығы олық тетімен күпті тәңге қардығылан саңаттан саңа үрделері де байыр.